Soo, welkom en Harn sien Hus. Wie woaren ons freien un froo sennen, wiels dit es de Dach, dän de Har jemoakt haft. Un hee leet ons nich auleen. Hee schekjt ons dän Heiljen Jeist, daut wie nu wausen un toonämen kjennen aun de Leew un aun de Krauft. Soo, wie woaren am lowen un danken doafäa en Jesus Christus sienen Nomen. Stot opp, wie woaren am lowen. Sepárame de ti, Dios, si aun Du best goot. los que nos precedieron y los que en él creerán, que cantarán aquel que ya venció. Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Cantan ángeles. Santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios. Santo, santo por siempre. Mil generaciones se postran a adorarle, le cantan al Cordero que venció. Los que nos precedieron y los que en él creerán, le cantarán aquel que ya venció. Cantaremos siempre amén, cantan ángeles. Santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios. Santo, santo por siempre. Cantan ángeles. Santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios. Santo, santo por siempre. Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Cantan ángeles. Santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios. Santo, santo por siempre. Cantan ángeles. Santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios. Santo, santo por siempre. Tú siempre serás santo, santo por siempre. Halleluja. Du best heilich fa emma. Dankscheen, Voda, fa daut diene Vespräakjungen, dee bliewen stonen, daut du veendasch nich, Jesus Christus. Un dankscheen, daut du kjeemst de Dach, waut de Heilje Jeist woat utjegoten. Dankscheen, Heilja Jeist, daut du met ons best to aule Tiet. Dankscheen, daut wie niemols derwen auleen sennen. Dankscheen, daut du doa best un met ons Jemeenschoft hast, daut du doa best un ons rajchtwiesen un ons lieren, daut du aule Tiet hia best, met ons, jieda een perseenlich, wäa die em Gloowen haft aunjenomen un wäa haft sikj loten deepen met dienen Jeist, daut du diene Krauft met ons. Dankscheen. En ons. Halleluja. Dankscheen, Jesus Christus, daut daut nich mea wie selfst sent, dee läwen, oba du en ons. Un dit bäd wie bloos krakjt nu jrod en Christus Jesus sien heiljen, aulmajchtjen Nomen, daut ons Woat bloos noch kloara woaren, daut wie woaren doonen waundlen, wie woaren em Jeist waundlen. Wäajens dit sent nich mea wie selfst, oba du, Jesus, en ons, un daut wie sent jedeept met dän Heiljen Jeist un met Fia. Dankscheen doafäa. Un ekj bäd bloos krakjt nu jrod fa wäa emma doa noch nich jedeept es met dän Heiljen Jeist un Fia, daut dee woat vondoag jedeept woaren met dienen Jeist, met Fia, dee waut aul no froagen doonen, daut dee woaren vondoag kjennen jleewen un aunnämen, daut daut woat vondoag passieren. Un fa dee Menschen, waut aul von nieem jebuaren sent, de Kjinja Gottes, oba noch nich jedeept sent met dän Heiljen Jeist, vondoag bäd ekj bloos, daut dee woaren sikj opmoaken un dee woaren dit enseenen, daut ekj bruck jedeept woaren met dän Heiljen Jeist, daut ekj kaun daut doonen, wuatoo ekj beroopen sie. Un daut jieda eena woat aum Fia sennen un bestonen bliewen en dän heiljen Nomen von Jesus Christus. Un wie kjennen nich bestonen bliewen un faust stonen en Jesus Christus onen de Help vom Heiljen Jeist. Un daut bäd ekj bloos, daut ons woat rein aula bloos noch deepa un kloara woaren en Christus Jesus sien Nomen. Halleluja. Dankscheen, Jesus, fa dän dieren Pries, waut du jetolt hast. Wie wellen nu krakjt bäden fa Schoolkjinja, fa Schoolen, un woo wie em Gloowen aunstonen. Because daut es wichtich, daut de Kjinja woaren von kjlien aun gottesferchtich oppwaussen un daut dee woaren von kjlien aun Jesus Christus kjanen lieren. Jesus, ekj dank die fa jieda Kjint, waut hia es, fa de Kjinja, waut rom ons sent. Ekj dank die, daut dien Nomen steit äwa aule Nomes, un ekj spräakj dän Nomen Jesus äwa jieda Kjint un äwa jieda School, äwa wua emma de Kjinja sent, daut wua de Nomen Jesus woat utjeloten, daut daut woat trajchtjestalt woaren, wua de Nomen Jesus woat fa weinja jetalt mank de Kjinja, daut dee daut nich lieren, wäa du werkjlich best, daut daut woat trajchtjestalt woaren met de Krauft vom Heiljen Jeist, soo daut doa woat Erwakjunk passieren mank de Kjinja, soo kjlien aus dee sent, daut dee woaren weeten, see kjennen Gottesforcht lieren. Ekj bäd, daut dee woaren Gottesforcht jelieet woaren, daut Gott sien Wuat woat oppjeschauft woaren von kjlien aun en de kjliene Kjinja, daut dee woaren weeten un seenen, woo goot de Har es, daut dee woaren schmakjen, woo goot de Har es, daut dee sikj woaren lieren loten en de Krauft to gonen, waut du an von kjlien aun jejäft hast. Wan see die aunjenomen haben, dan haben see de Krauft vom Heiljen Jeist jekjräajen, daut see woaren daut lieren un vestonen un aunnämen, woo goot du best un woo väl wieet see en diene Uagen sent. Ekj bäd bloos fa jieda Kjint, daut dee woaren seenen, woo väl wieet see en Jesus Christus siene Uagen sent, un daut see daut woaren aunnämen, jleewen, aul daut, waut dien Wuat sajen deit, es fa an, daut see krakjt doonen, waut von ella daut es, von kjlansten bat dän jratsten, daut see woaren soo schwind aus see daut vestonen kjennen, daut dee daut woaren aunnämen un daut see woaren met dien Wuat gonen un oppjeschauft sennen. Un Gottesforcht spräakj ekj fa de Kjinja un ekj spräakj Läwen, Säajen un Schutz fa jieda Kjint hia, fa de Kjinja rom ons un daut en de Schoolen un en de Kjoakjen woat de Nomen Jesus aunfangen, daut to sennen, wäa dee werkjlich es. Dankscheen, Jesus, fa waut du woascht woaren derch de Kjinja un de junge Generation hinja ons. Dankscheen, Jesus, fa waut du woascht derch dee doonen kjennen. Amen. Halleluja, halleluja. Soo, näakjste woa wie noch bäden fa Jugend. Ekj bäd krakjt fa de Jugend hia bennen. Ekj bäd bloos Voda, daut dee woaren seenen, waut fa authority wie jekjräajen haben en die. Ekj bäd, daut äare Uagen woaren opgonen un dee woaren seenen, deeselwje Krauft, waut Jesus Christus haft vom Doot oppjewakjt, dee läft en ons, Voda. Ekj bäd bloos, daut doa woat soone stoakje anointing en ons sennen, daut wie woaren rutgonen, Voda. Wie woaren Jugend bloos brucken en de Uagen un kjikjen met de Leew, met de anointing, daut Diestanis woat bräakjen en dän Moment. Un ekj bäd, wan wie woaren rutgonen, Voda, krakjt soo aus de Menschen säden to David, daut waut emma dee deit, Gott es met dee. Soo bäd ekj, wan wie woaren rutgonen, de Jugend woaren ons aunkjikjen, dee woaren sajen, waut emma dee deit, Gott es met dee, dee prospering en waut emma dee doonen. Un ekj bäd bloos, Voda, jeff ons soone stoakje anointing, Voda, daut de Diestanis woat bräakjen, de Kjäden woaren bräakjen, wua emma wie woaren nengonen, in the name of Jesus. Amen. Amen. Halleluja. Dankscheen, Jesus, daut dit woat passieren. Halleluja. Soo, daut näakjste woa wie noch wada bäden fa de Menschen, waut hia oppjeschräwen sent. Soo, Kjinja, jie kjennen dise komen opphäwen. Em Gloowen, dit es een profeetischet Woakj, waut wie doonen. Wie sajen, wie häwen dise Nomes opp. Un soo jleew wie, fa daut jieda eena woat jerat woaren. Wie häwen dee opp fa onsen Voda. Un wie jleewen, daut jieda eena woat derch Jesus Christus nom Voda komen. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa dien Bloot, daut dien Bloot jenuach es fa jieda eenen von dise, waut hia oppjeschräwen es. Un ekj spräakj daut bloos ut, onse Famieljes, onse Frind, wäa emma hia oppjeschräwen es, daut dee woaren Jesus Christus kjanen lieren. Jieda eena, wäa aul Wadajeburt haft, daut dee woaren bloos rein gaunz trajchtjestalt woaren, dee woaren Jesus Christus sien werkjlicha Jinja bekomen. Un nu von Jesus aul dee, waut doa soo aul han Jesus aunjenomen aus Rada, oba dee sent twiewlich, dee sent onsecha, dee weeten nich woo wieda, because dee seenen daut nich woo väl mea doa es. Ekj spräakj daut bloos ut, daut dee woat de Uagen opgonen, dee woaren seenen, wäa Jesus Christus werkjlich es. Jieda eena woat jerat woaren, jieda eena woat jeheelt woaren, jieda eena woat frie woaren, jieda eena woat trajchtjestalt woaren, jieda Oamheit woat faulen, jieda Krankheit woat faulen, jieda Diestanis un jieda Blintheit. En dän heiljen, aulmajchtjen Nomen von Jesus Christus. Dankscheen, Jesus, daut dien Bloot es jenuach fa jiedem eenen von dise, waut hia oppjeschräwen es. Halleluja. Soo, woa wie wieda en Aunbädunk bliewen. Ekj jleew aun daut Bloot von Jesus, waut mie mea Grenz aus Schnee. Ekj jleew aun de Krauft von sien Wuat, daut moakt Jebräakjne heil. Ekj jleew, daut de Fluch von Sind es jebroaken, aus de Steen wort wajchjerollt. Ekj jleew, ekj jleew, oh, ekj jleew. Hia bie ekj mie fa die aun, ekj sto met Toovetruen, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj, wua emma ekj han go, un dan von wua ekj kom, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj. Ekj jleew, daut Räajen woaren faulen, von wie faulen opp onse Kjneeen. Ekj jleew, daut Nomen woaren gonen, un de Blinje woaren seenen. Ekj jleew, daut de Poaten von Hal schettren, von de Kjoakj aunfangt to sinjen. Ekj jleew, ekj jleew, oh, ekj jleew. Ekj sto met Toovetruen, ekj vetruen. Ekj woa diene Scheene seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj. Wua emma ekj han go, en daut Launt, wua ekj go. Ekj woa diene Scheene seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj. Ekj mie finj, ekj sto opp met Vetruen. Ekj woa diene Scheene seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj. Wua emma ekj han go, en daut Launt, wua ekj go. Ekj woa diene Scheene seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj. Halleluja. Soo, de Heilje Jeist sajcht: "Froagt un jie woaren kjrieen." Soo, daut es waut ekj hia soo saj. Buenos días. Welkom. Soo, dit es de goode Dach. De Heilje Jeist es hia un wie kjennen met am toop läwen. Amen. Jesus es de jeselwja jistren, vondoag un en aule Eewichkjeit. Un hee woat bliewen. Soo, nu kjennen de Kjinja en de Kjinjakjirkj aungonen. Un dan hab wie hia wada de Offering. Ekj docht aun een Wuat, waut wie hia jlikj aul meist krakjt daut mieeschte jesajcht haben en dise Kjoakj. Un daut es: Ekj jleew, ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Soo, daut Wuat hab wie hia aul väl mol jesajcht, saj wie jieda Wäakj wada, een poa mol, emma wada. Kjemt daut äwa onse Tung. Un wuarom saj wie daut? Wan wie jleewen daut, waut sien Wuat sajen deit. Un ekj well to de Offering een poa Varsch sajen, un dan woa wie seenen, aus wie dan, aus ons daut dan uk gaunz wellich es, daut Wuat sajen. En Maleachi 3, Varsch 8. Maleachi 3, Varsch 8, doa sajcht daut: Na, es daut rajcht, daut eena von Gott stälen deit? Oba jie stälen von mie un sajen doano: Woo hab wie von die jestolen? Na, jie haben mie nich daut Tieendel von june Arnt jejäft, un daut Poat, waut jie de Priesta jäwen sullen. Nu sent jie unja een Fluch, wiels jie bestälen mie, daut gaunze Volkj deit. Soo, dit es krakjt ver däm, wua wie emma de Varschen äwaspräakjen doonen un dan saj wie: Ekj jleew daut, un ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Soo, wie haben bloos een bät denkjen, Jesus es en dise Welt jekomen, hee wort oam fa ons, daut wie kjennen rikj sennen, un hee druach aules, daut wie daut kjennen doonen. Un dit es sien Wuat. Wie haben daut jleewen, waut sien Wuat sajcht, un wan wie daut nu doonen, wan wie daut soo doonen, aus sien Wuat sajcht, wie brinjen daut Tieendel un wie doonen seien un wie jäwen, dan woaren de Fensta vom Himmel opmoaken. Un wan wie daut oba nich doonen, dan sajcht daut, dan sent wie unja dän Fluch un dan stäl wie von am. Soo, jleew wie daut. Soo, un dan, wie haben foaken, ekj docht, un daut näakjste, wie denkjen emma aun jäwen, ons jeit daut scheen jäwen. Daut sajcht, dan woaren onse Schooten voll sennen un daut woat toopjedrekjt un äwavoll, woa haben wie daut aula. Un dan saj wie uk, daut ekj jleew daut un ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Paulus sajcht en Aposteljeschicht 20, Varsch 35. Un dit es ons emma schwanda. Wan wie denkjen doonen, doa fält bie de Kjoakj waut to doonen, ooda doa fält irjentwaut to doonen, dan wensch wie ons, wan de aundra daut deit. Un enne Städ daut wie daut jleewen doonen, waut Paulus hia soo sajen deit en Varsch 35, ekj woa dän gaunzen Varsch läsen, oba daut latste Poat von dän Varsch, wua ekj woa oppkomen. Daut sajcht, doa soo: En aules, waut ekj deed, bewees ekj junt, daut wie derch schwoa Oabeiden de Schwake methalpen musten un doaraun denkjen, daut de Herr Jesus säd: Jäwen es seelja aus nämen. Soo, wan wie wan wie dit vestonen kjennen, dan es ons daut nich schwoa, wan doa woat väl bie de Kjoakj to doonen, ooda doa fält irjentwua waut to doonen, un dan weet wie, jäwen es solja aus nämen. Foaken es ons daut leichta, oh, ekj wensch, jana deed daut. Un enne Städ wie daut aunnämen doonen, okay, wan ekj daut doo, ekj woa jesäajent sennen. Soo wie, daut kjemt unja jäwen. Jäwen es solja aus nämen. Un wan wie aun seien denkjen, daut kjemt en 2. Korinta 9, Varsch 6, doa, dän Varsch saj wie jiede Wäakj, oba ekj woa dän nu nich krakjt nu läsen, dän woa wie meist fuaz. Doa sajcht daut en dän Kapitel 9, Varsch 7, un doa een Enjstje wieda. Doa sajcht Paulus uk: "Un jieda saul daut, waut hee sikj em Hoat väajenomen haft, met Freiden jäwen un nich bemott. Gott es dee goot, dee met Freid jäwen. Un Gott kaun moaken, daut jie von aule Jnodengowen rikjlich han, daut jie to aule Tiet von aules jenuach han un noch rikjlich Goodet doonen kjennen." Daut steit jeschräwen: "Hee haft sien Sot utjestreit un haft de Oame daut jejäft. Hee woat emma rajcht bliewen. Un hee, dee dän Seimaun daut Sot toom Seien un Broot toom Äten jeft, woat uk junt met Sot vesorjen un daut sikj vemieren loten. Hee woat Goodet doonen, waut jie doonen, un hee woat daut Goode, waut jie doonen, to eene rikje Arnt woaren loten. Jie woaren no aule Sieden han rikj jemoakt, daut jie riew utdeelen kjennen, soo woaren väle Gott fa de Gowen danken, dee wie an vemedlen." Soo, dit es, Jesus haft ons de Sot jejäft, daut wie kjennen jäwen. Hee haft de Oame jejäft, daut dee kjennen jäwen. Soo, wie haben daut jleewen. Un wan wie daut doonen, dan sajcht daut, un hee woat daut äwa, hee woat daut mea moaken, daut wie mea utdeelen kjennen. Soo, daut es Gott sien Wuat. Un wie haben daut jleewen, hee es jistren, vondoag un en aule Eewichkjeit, un hee woat nich veendren. Un sien Wuat woat uk nich veendren. Hee sajcht, hee kaun nich läajen. Soo, daut es wuarom daut hia bie steit. Un daut es wuarom wie daut hia emma wada prädjen. Wie woaren mea soo aus Jesus. Amen. Soo, nu woa wie trigj no de Varschen, ekj kjrie de Varschen hia noch doa, dan woa wie doa äwagonen. Stot opp un dan jleeft daut. Maleachi 3, Varsch 10 bat 12. Doa sajcht daut: "Brinjt daut volle Tieendel en opp Bewoatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Har von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut dee nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Har von de Armee. Un aule Natsjoonen woaren junt jesäajent han, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Har von de Armee." Ekj jleew dit, ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Soo, daut näakjste, wäa seien deit, 2. Korinta 9, Varsch 6, doa sajcht daut: "Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten." Ekj jleew daut, un ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Soo, daut näakjste, fa dee waut doa jäwen doonen, doa sajcht daut en Lukas 6, 38: "Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren." Ekj jleew daut, un ekj näm daut aun en Jesus sienen Nomen. Soo, dit es daut gaunze Wuat, daut wie daut kjennen jleewen un wie kjennen daut aunnämen un wie woaren daut, un dan woa wie daut kjennen utläwen. Halleluja. Wie wellen Gott danken fa de Gowen, waut doa sent, un dan es de Jeläajenheit. Voda, wie danken die fa waut du fa ons jedonen hast. Ieeschtens, du jeefst dien Sän, jeefst dien Sän ut dän Himmel, toom fa ons frie to moaken, toom daut wie kjennen jerat sennen, wie kjennen jeheelt sennen un daut wie kjennen frie gonen. Dankscheen uk, du jeefst daut Sot, toom daut wie kjennen seien, toom daut wie kjennen vondoag, daut et kaun eene groote Frucht brinjen. Du sajchst, wie sellen no de Bloomen kjikjen opp de Stap, soo aus dee blieejen un woo schmock dee blieejen. Un dan sent wie noch mea. Du hast ons schmocka jemoakt aus daut. Un wie derwen nich sorjen, toom daut wie, waut wie auntotrakjen haben. Dankscheen, Jesus, fa waut du ons vesproaken deist. Halleluja. Amen. Soo, nu es de Jeläajenheit toom trigjbrinjen, jäwen un seien un waut noch aules. Soo, nu kjenn wie halpen welkom Apostel John opp de Stage. Hallelujah. Good morning. Oh, wow. What an awesome morning, nich? Waut wie kjennen toop sennen, met Ambos toop sennen un kjikjen waut hee fa ons haft. Soo, ekj frei mie aula, waut sent rutjekomen fa disen Dach. Un waut es vondoag? Woo? Waut jeft et dan? Heljedoag. There you go. Jeft et Heljedoag. Yeah. Waut deeden see dan? Hell, yes, waut jeft et dan? Kjoakj jebuaren. Waut jeft et dan? Power. Halleluja. Daut es vondoag noch deselwje aus et dan wia. Amen. Soo, wie sent soo dankboa, waut wie Heilje Jeist es raufjekomen un haft ons nich auleen jeloten. Un woo lang passieed daut nu, waut Jesus stoawen deed? 50 Doag. Jesus wia woo lang opp de Ieed un en Himmel foaren deed? Woo lang dieed et noch, waut Jesus en Himmel wia jefoaren, waut de Heilje Jeist utjegoten wort? Goot. Come on. Ekj saj, nu fang ekj uk aun Liera to sennen, un hia nich jas, dan kaun ekj lieren. Soo, bloos daut nich sajen, weet jie? Soo, God is good. Soo, ekj frei mie, daut wie Kjoakj sent, daut wie mea lieren doonen. Un, weet jie, ekj haud et ieescht emol kjeena jewist, waut Pinjsten wia. Daut wia interessaunt, ekj wia een Stoot bekjieet, oba ekj erwoa, waut Pinjsten wia. Un ekj wudd die kjennen sajen, hia en de Kjoakj sent jie noch op un, oba ekj wudd junt mol froagen, wan jie hia mol woaren vondoag un somewhere hia, irjentwua besied wäm froagen. Froag die mol, waut Pinjsten es. Ekj well mie meist von to sajen, ekj wunda, aus daut kaun, bat 90 Prozent Dietsche, waut nich woaren weeten, waut Pinjsten es. That's crazy. Froag een Dietschen mol, wan dee haben nich om dän rajchten, nich to jleewen, dee baste, diene Näs es soo huach. Oba froag dän bloos mol, weetst du, waut Pinjsten es? Dee weeten nich. Un daut es sad. Un ekj well junt sajen, Pinjsten es een sea gooda Heljedach. Et es een gooda Dach toom fieren, toom aun denkjen, waut passieet es. Wanea funk Pinjsten aun? Wäa weet et? Weet jie, wanea Pinjsten aunfunk? Funk Pinjsten aun, krakjt 50 Doag no Jesus vom Doot oppjewakjt wia, ooda wia Pinjsten aul lang ea? Pinjsten wia en 3. Mose daut ieeschte Mol oppjeschräwen. Doa wia Pinjsten daut ieeschte Mol passieren. Soo Pinjsten passieed nich 2000 Joa trigj, wan de Heilje Jeist utjegoten wort. Pinjsten passieed sas, meist, ekj weet nich woo väl Joa trigj. 5000 Joa trigj. Dan funk Pinjsten aun. Waut deeden see Pinjsten? Weet jie, sent wie bie, waut Pinjsten passieren deed em Oole Testament, waut Pinjsten wia? Weet jie, wan wie hia een kjlien bät ons met unjahoolen doonen, dan weet wie een bät, doa een bät aul aun aunbrennen ons. Waut passieed? Waut deeden see aun Pinjstdach? Wäa weet et hia bie? Jesaz kjrieen, daut wia bie aundre Städen, oba daut wia, wäa weet noch? Wäa weet, waut passieed Pinjsten? Gaunz op sennen, hia es Famielje. Daut wia eene aundre Tiet uk, oba dee deeden nu uk opfren. Oba nu deeden dee opfren fa de Arnt, waut dee jekjräajen hauden. Soo, wia sea, sea interessaunt, daut wia 50 Doag no Passafast, Passafast es daut passieet wia. Un daut es interessaunt, wan wie kjikjen dan bloos de Bibel, wan some Menschen sajen, well, de Bibel, dee leent nich opp. 4000 Joa ea, dan wia aul Passafast, daut de Juden, ea de Israeliten, ut Ägipten rutkjeemen, es ons aula bekaunt. Dän Dach, waut dee rutkjeemen, dan wieren see von Sklowarie frie. Oba dee fieeden daut rein emma dän Dach un säden, see wieren dankboa, waut see nich mea Sklowen en Ägipten wieren. Krakjt dän Dach, bloos Joaren, Joaren lota, dän Dach, waut dee celebraten, dän Passafast, storf Jesus aum Kjriez. De crazy Dinkj es, dee jleewen, daut es krakjt de Stund, waut dee sent doa rutjegonen. Daut es krakjt de Tiet, aus Jesus aum Kjriez jestorwen. Dee betold doa. Un daut wees, waut em Oolen Testament physically passieren deed, deed em Nieen Testament physically uk jeistlich passieren. Daut es sea, sea scheen to seenen doa, because daut leent krakjt met daut Oole Testament opp. Oba daut interessaunte Dinkj wia, 50 Doag no daut, en 3. Mose 14, like, es daut oppjeschräwen, dan sajcht daut, dan sell jie de ieeschte, waut jie von june Arnt han, sell jie Gott danken doafäa, un sell jie een Opfa brinjen, un daut sell jie kjeenmol vejäten. Daut sell jie emma doonen, 50 Doag no Passafast. Un een interessauntet Dinkj es, wan du 5. Mose 16 läsen deist, doa sajcht daut, dän 50 Doag no dän ieeschten Sot, waut jie schnieden doonen, 50 Doag no daut, sell jie mie danken fa waut jie jekjräajen han en june Arnt. Un nu docht ekj aun, like, wow, daut es soo interessaunt. Soo, dee sellen danken fa de Arnt, waut jejäft worden es. Un dan docht ekj aun, Jesus leet sikj han un jeef sikj enne Ieed nenn aus een Sot fa de Kjoakj. Un 50 Doag no daut wort de Kjoakj jebuaren. Jesus jeef sikj han un säd: "Ekj stoaw fa de Kjoakj." Krakjt 50 Doag no daut kjeem de Arnt opp un bekjieren sikj 3000 Menschen. Daut es soo powerful, wan du daut een kjlien bät nenkjikjst, daut es krakjt em Oolen Testament. Dee sullen dankboa sennen fa waut see kjrieen. Daut foat die von aun von dee. Daut krakjt dit passieet em Nieen Testament. De Menschen, dee kunnen dankboa sennen, daut Jesus sikj haud enne Ieed nenjejäft. Daut hee aus een Sot wia jekomen. Oba nu kjrieen see de Arnt. Un waut es daut vondoag? Vondoag es een Dankopfa, waut wie sellen aun Pinjsten fieren. Dank, daut daut jekomen es, daut Jesus haft sikj hanjejäft fa ons. Daut Sot es enne Ieed nenjegonen, soo waut du un ekj kjennen daut eewje Läwen haben. Daut es waut passieet, 50 Doag no Christus. Jesus wia jestorwen. Oba ekj well junt sajen, daut es woo wichtich daut es, waut Gott sien Wuat sajcht, daut kjemt nich ladich trigj. Un nu woa wie een kjlien bät sajen, een kjlien bät wieda. Wan du nu hast een Wuat jekjräajen von Gott, nemst du daut soo iernst, aus waut daut hia bennen jesajcht es, waut em Oolen Testament un em Nieen Testament, woo krakjt daut toopaussen deit? Wie doonen foaken daut Wuat, wie nämen daut soo aus, na jo, nu haft wäa waut jesajcht. Na jo, nu sajcht Gott waut. Weetst du waut, wan Gott waut sajcht, dee well haben, wie sellen daut krakjt soo iernst nämen aus em Oolen Testament. Bloos nu doa wie daut nich unja Sklowarie, nu doa wie daut unja Jnod un met een frieen Well. Es daut nich scheen? Un wan wie daut seenen kjennen, ekj sie bloos soo sea dankboa, waut Jesus nich, daut Wuat, waut hee jesajcht haft, waut daut nich ladich trigjkjemt. Daut es Jo un Amen. Wie kjennen daut vondoag aunnämen aus waut et es. Soo, nu haft Heilja Jeist jesajcht, dit es de ieeschte Kjoakj jebuaren. Waut passieet, wan de ieeschte Kjoakj jebuaren deed? Dan läwd dee opp. Aules waut jeistlich doot wia, daut läwd fresch opp. Nu opp eemol haustich wieren eene groote Häad Adam un Evasch, waut doa fresch läwen deeden. Dee kunnen wada connected sennen met Gott. Daut es waut passieet, nä? Dee kunnen wada trigj un kunnen wada Tacos äten met Gott toop. Soo aus Walter Neufeld sajcht, weetst, Walter Neufeld, daut hab ekj kjeenmol vejäten. Ekj hieed mol eene Bootschoft von däm. Dan sajcht hee, Adam haft oba jieda Dach met Gott toop Tacos jejäten. Ver dee jesindicht haud, dee kjeem oba Goaden aun un haud Jemeenschoft met däm, weetst du? Un nu kjeem hee met Gott toop Tacos äten. Waut meent daut? Jemeenschoft haben met däm. Daut es soo beautiful, wan wie daut seenen doonen. Daut es jekomen, soo waut du un ekj kjennen wada Jemeenschoft haben met am. Daut es waut passieet aun dän Dach. Un daut passieet krakjt, de Heilja Jeist. Waut hia passieren deed, dee wia em Oolen Testament opp waut Menschen. Un dee deeden daut, waut du un ekj nu sullen en ons doonen, krakjt daut, waut dee deeden. Waut wia daut? Josef, de Heilje Jeist, waut von die utjegoten es, krakjt de Heilje Jeist wia opp Josef, daut hee kunn Dreem utlajen. Dan säd een Mensch von dee, Dreem sent bloos, na jo. Ekj well die sajen, un dit deed ekj met Gottesforcht en mie bennen sajen, wan du een Droom hast von Gott, un du weetst, daut daut es, un du nemst daut nich aun, ekj jleew, daut du deist dän sien Wuat unjanämen un sajen, mie es daut nich waut wieet, waut du mie jesajcht hast. Hia sent Menschen bie, waut doa dreemen doonen. Waut doo jie met daut? Daut gaunz ieeschte met dien ieejnet Läwen, waut deist du met daut, wan du een Droom hast? Sajchst du bloos, na jo, daut es bloos passieet? Ooda deist du doa waut met? Ekj weet bloos soo väl, Marlena, daut es een Dreema. Wan dee kjemt sajen, waut jedreemt es, Lisa, ekj hab fa äa mol een Droom jehaut. Marieke, hia sent dee Menschen, waut hia bennen dreemen doonen. Oba ekj saj, some, waut ekj nu rutpoint doo, waut ekj jeseenen hab, woo Gott haft dee een Droom jejäft. Soo väl es daut fa mien Läwen. Un ekj well die haben, well ekj un du nich daut Wuat nämen un jleewen, dit wia fa 2000 Joa trigj. 2000 Joa trigj wort daut jebuaren, soo daut daut vondoag kunn jeläft woaren. 2000 Joa trigj wort daut jebuaren, soo daut vondoag kunn jeläft woaren. Wuarom well wie daut dan nich utläwen? Well wie daut utläwen? Come on! Waut passieet en Aposteljeschicht 2? Krakjt daut, daut passieet, wan Aposteljeschicht 2, wan de Heilje Jeist opp dee utjegoten wia, dan opp eemol haft hee jesajcht, nu woa jie Dreem haben, nu woa jie profeetisch räden kjennen, nu woa jie gonen, Proowheit, wan wie seenen dan nu daut, waut dee deeden, nu woa jie de Nation von Jesus räden, un jie woaren romgonen, un jie woaren de gaunze Welt daut sajen, wäa ekj sie. Un daut es waut vondoag noch emma es. Wan du un ekj doa ons opmoaken un daut aunnämen. Soo vondoag, wan du un ekj Heilje Jeist jleewen, daut hee dee es, waut dan es, dan bäta well wie opp daut acting. Kjlien ooda groot? Some woaren sajen, dit es waut Kjlienet. Daut es waut Grootet, wan du daut jekjräajen hast. Ekj weet bloos eena, ekj weet daut, dee wia, daut es een Jap Unger von Campeche. Dee sent noch Campeche, yes. Jie weeten, Jap Unger, dee brochten ons no dän Airport. Un I don't know aus dee junt daut vetalt haben, waut von Amerika passieet wia. Oba hee räd mie de väaje Wäakj aun, hee wia dise Wäakj, ekj weet nich. Hee roopt mie aun. Un dee haud een kjlienen Jetta aun, hee. Un dan fieeden ons doahan, daut wia een, waut es daut, Hein Fries? Ekj jleew, Hein Fries un see brochten ons doahan. Un dee, Willy Fries, jo, Willy Fries. Un dan mott hee ieescht trigjfoaren, ieescht tus sennen, dan woat hee aun, sien Visa es noch emma gaunz voll, siene Dieseltank, doa haft kjeen Diesel, hee brukt 400 Kilometa jefoaren. Un sajcht hee, du bewiest Gott mie daut, daut et sien Wellen wia, waut wie doa deeden. Un säd hee, dit es veleicht een kjliena Miracle, oba ekj mott die daut vetalen. Sajcht hee, soo aus daut kjeem mol passieren. Haud hee doch sien Visa wia twei. Un dan säd hee, dan haud hee nu sennen, un jo, hee noch eemol wiet, dan haud hee kunt bloos daut Diesel auffellen. Dee haud 400 Kilometa jefoaren, daut de Diesel Visa nich wia aufjegonen. Ekj well junt sajen, soone Miracles von Gott die jäwen deit, waut deist du met dee? Some von Menschen, dee woaren nervous met dee, nervous waut met dee, dee jleewen, dit es waut Kjlienet. Weetst du waut, daut es waut Grootet. Dit sent Dinja, waut en ons Läwen passieren, wua wie eenjemol bloos trigjhoolen ons dan. Oba mie wia et bloos interessaunt, daut jie mie daut vetalen, dan säd hee bloos, kjikj mol, ekj well die bloos daut sajen, ekj well die daut aul äwa sajen, oba nu mott ekj die daut sajen. Un Halleluja! Daut es wäa de Heilje Jeist vondoag well ons Dinja jäwen, waut wie motten seenen, wäa de foundation es. Un ekj well die hia sajen, dit es interessaunt, ekj hab ea Host the Holy Ghost derchjeläst, un ekj doo nu wada. Daut es von Pastor Villar von Hungry Generation en de States. Dit es opp Enjelsch, un dit es opp Huachdietsch, see ekj gaunz rein, jleew ekj, es daut, nich? Weetst du, daut et opp Huachdietsch es? Du hast uk mol derchjegonen, nich? Opp Huachdietsch es et uk? Huachdietsch uk? Ekj well junt sajen, wan irjentwäa well mea von Heiljen Jeist lieren, please, läs dit Buak derch. Dit ieeschte de Bibel, gaunz vesecha. Oba Host the Holy Ghost, dit es een Buak, wua de Heilje Jeist, waut hee en dien Läwen well doonen, woo kloa un dietlich hee die daut sajen deit. Simpel, dit es een Mensch, daut es krakjt soo aus du un ekj, waut doa haft Dinja jedonen, waut doa simpel es, oba hee sajcht die daut krakjt opp soone Städ, waut du daut vestonen kaust. Un wie haben een poa extra, soo aus dit Buak, wan sikj doa wäa lieen well, wie haben bloos Enjelsche. Soo, wie wellen wellich irjentwäm, wan ekj kom no mie, ekj hab hia nich met, oba ekj well junt wellich lieen, bloos dan saj ekj dee lota trigjbrinjen. Wie woaren noch een Dach no Liberia hia gonen. Ekj weet daut gaunz nau, wua wie aul ons dise Bieekja wellen bennen haben, daut Menschen sikj dee lieen kjennen. Daut wie kjennen bosja gonen, aules waut wie wellen. Oba ekj well junt sajen, ekj well junt haben, daut Kjoakj saul Heilja Jeist fa daut haben, waut hee es. Wan wie daut woaren doonen, weetst du waut, dan woat Heilja Jeist daut kjennen doonen, waut hee well doonen. Un daut jeit mie soo sea scheen. Ekj hab väl von dit jelieet. Ekj well nich soo väl von dit Buak räden hia un soo, oba ekj hab väl von dit jelieet. Un daut wia mie gaunz besonda. Ekj haud een Stoot trigj, ekj kjrieech daut, daut zemorjes, wan ekj opp Prayer foaren deed. Un dan, ekj jleich een Buak derch to gonen. Dan jinkj ekj, dan säd ekj, waut fa een Buak saul ekj derchläsen? Wia een hundat Bieekja von veschiedne supernatural. Ekj jinkj dit derch un wia bie Host the Holy Ghost, säd ekj, nu es et Tiet dit derch to läsen. Soo, nu fang ekj aun derch to läsen, dan opp eemol wia ekj aun, nu sent wie Pinjsten. So, that's crazy. So, mie haft sea väl jeholpen. So, please, nämt daut, läst daut derch, daut woat een groota Säajen sennen fa junt. Wie doonen aus Pastoral Team eemol derchkomen, wia een groota Säajen fa ons. Amen? So, yes, halleluja. Un ekj well junt sajen, de Heilje Jeist, dee kjemt rauf, un de Heilje Jeist haft nich een foundation. De Heilje Jeist deit opp een foundation buen. Dit motst du sea, sea kloa haben, wan du west mea von Heiljen Jeist lieren. Heilja Jeist woat bloos emma die no Jesus wiesen. Wäajen Jesus es de foundation. Wie bäden nich Heilja Jeist aun, wie bäden Jesus aun. De Heilja Jeist deit ons openboaren. De Heilja Jeist deit ons Dinja wiesen. De Heilja Jeist es doa, toom Jesus openboaren opp dise Ieed. Daut sajcht en 1. Korinta 3:11, hee sajcht, du hast bloos een foundation. Un daut es Jesus Christus. De Heilja Jeist deit opp dän foundation buen, waut jebut es, okay? Soo, wan du eene Vision hast, ooda du sajchst, dit haft Heilja Jeist jesajcht, dan woat et oppleien met Jesus. Wan et nich oppleien deit met Jesus, dan ran von doa. Menschen komen von doa un irjentwaut von doa un sajen, waut de Heilja Jeist an jesajcht haft. Weetst du, ekj saj emma, wie sent soo stell. Ieescht sent wie aun dise Kaunt riefa, ooda aun dise Kaunt growen, wie weeten nuscht von Heiljen Jeist. Nu opp eemol sent wie aun dise Kaunt growen, dan es aules Heilja Jeist un even ons Fleesch, waut doa aula jankat, daut kjemt aula von Heiljen Jeist. Jie weeten, like, aula von waut wie räden dan. Ekj well junt bloos sajen, siet weis, doot nich, doot doa opp acting, waut de Heilja Jeist junt wiesen deit, oba kjikjt daut derch fa jun Läwen ieescht, soo aus et goot es. Wan et es, goot wieda met daut. Daut es waut et hia es. Heilja Jeist, dee kjemt en junt, wan jie wadajebuaren deit. Wan du wadajebuaren best. Oba Heilja Jeist kjemt opp junt, wan du ieescht sust gonen ministeren fa aundre. Daut es waut passieren deed. Wan wie läsen dan Johanes 19, de Jinja kjrieejen dän Heiljen Jeist. Jesus pust opp dee, sajcht de Heilje Jeist, nämt dän aun. Neemen see dän aun, dän Heiljen Jeist. Aposteljeschicht 2, dee kjrieejen dee nich dän Heiljen Jeist. Doa kjeem Heilja Jeist äwa dee. Weetst du, wia interessaunt. Ekj jinkj von doa aun zemorjes, ekj horcht un ekj bedocht von dise Bootschoft, waut ekj well brinjen. Dan säd et opp eemol hastich, hee haud soont jehieet, ekj weet nich mea, waut dee Mensch besäten es. Dee Mensch, dee haft somewhat, waut es dän äwajekomen? Weetst du, waut es dän äwajekomen? Hee haud soont jehieet, wan Mensch soo doll es, wan daut soon besäten es, hee es soo gruslich doll, dan sajen see, weetst du, waut es bie dän äwajekomen? Waut es daut fa een Besätna? Un dan docht ekj äwa no, ieescht emol, weetst du, wan eena noch mol een bät soon aundre Sort Menschen wia, weetst du, jie weeten aul een bät, wan wie en Fleesch nich läwen, dan wia wie opp eemol een gaunz aundra Mensch. Ekj wort soo sea doll, wan ekj doll wort, mien Jnekj hilt gaunz aun, ekj wort gaunz stiew un ekj kunn irjentwaut doonen, waut ekj aundasch nich kunn doonen. Wiels ekj wort met somewhat äwa, waut äwa mie kjeem. Dan kjrieech ekj opp eemol Krauft, waut doa besäten wia. Un ekj well junt sajen, Heilja Jeist, daut äwa een aundren Wajch opp een noch krakjt soo. Wan du, ekj weet nich, woo ekj daut soo saj, oba wan de Heilja Jeist ieescht äwa die kjemt, daut sitt no de Welt no besäten, waut du best. Du deist kjinjaje Dinja. Du woascht die opp eemol to aundre Menschen räden, waut du nich sust räden. Ekj hia latst eena, dee säd, hee wia enne States to de Hells Angels jegonen un haud to dee jeprädicht. Un weetst du, Hells Angels, daut sent aules met groote Junges un dee doonen noch mol Bloot vejeeten, wan daut nich mol soo needich es. Un dan fangt hee aun to dän to prädjen, dan hift hee sikj dän Hama opp, haft een Reffel unja. Dan sajcht hee, to mie doonen see nich soont doonen. Säd hee, soo väl dolla haud hee aunjefongen. Soo väl dolla haud hee, because some Broowheit wia äwa am jekomen, waut de Mensch sikj bekjieet haud. Daut es, wan Heilja Jeist äwa die kjemt, dan sitst du opp eemol nich de jefäaliche Dinja. Dan sitst du, waut doa fält to doonen. Ekj denkj bloos mol aun, wan du aun denkjen deist, wan een Mensch sea drinkjen deit, dee denkjt opp eemol nich mea aun de jefäaliche Dinja, waut doa kunnen passieren. Es woo wudden Menschen hia wieren lenjs een Korridor 200 Kilomeeta foaren, waut gaunz besopen es. Dee sitt nich mea dän Danger, waut doa kaun sennen. Oba wan du vom Heiljen Jeist gaunz äwajenomen best, dan sitst du nich de Jefäalia, nich 200 Kilomeeta lenjs Korridor. Un nu haben wie hia 200 Kilomeeta lenjs Korridor foaren, saj ekj gaunz met Heiljen Jeist besopen, nich gaunz. Dan saj ekj, ha, nu woa wie mol een bät froagen, nich? Oba weetst du waut? Daut es waut daut es. Wan ekj hia de Lenj foaren, aules waut mien Truck kunn, daut ekj näakjsten Dach nich wist, woo ekj doa wia de Lenj foaren. Ekj weet mearemol, waut ekj soo doa ha. Dan denkj ekj soo, woo jeft daut soo? Oba weetst du waut daut es? Ekj wia met somebody, waut äwa mie wia jekomen. Un ekj well die sajen, muchst du vondoag daut kjrieen, daut du soo woascht met dän Heiljen Jeist jefelt sennen. Un daut du soo woascht gonen aus de Kjoakj, daut Menschen waut rom die woaren sennen, dee woaren sajen, somebody es met däm passieet. Ekj jleich daut, waut Sophia hia bäden deed. Sajcht dee, wie Jugend, wie woaren opp eemol aundre sennen. De Menschen woaren sajen, waut es passieet? Dan docht ekj aun Pentekost. Dan docht ekj aun Heilja Jeist utjeeten. Dan docht ekj aun Menschen woaren daut kjrieen, waut de Har säd. Daut es waut mank ons Jugend. Daut es waut doa passieren mea woat. Dee woaren Dinja doonen, waut de Welt kjeen Senn moakt. Dee woaren Dinja doonen, daut veleicht nich mol een aundre Jugend waut Senn moakt. Oba dee woaren gonen. Un daut es waut wie nu lieren doonen. Amen. Soo, hia wia eent, waut mie sea, sea interessaunt wia. Wan Jesus, un ekj well hia een kjlien bät sajen, aus jie jleewen, daut wie bät extra, waut dit passieren deed, ooda aus jie jleewen, daut wie soo. Okay. En Matäus 3, 16 un 17. Matäus 3, 16 un 17. Dee kjenn jie bowen, oba sea bosich aunbläden. Bosich aus ekj. Soo daut sajcht: Un soo boolt aus Jesus jedeept wia, kjeem hee ut daut Wota rut. Un dan muak sikj de Himmel bowa am op. Un hee sach Gott sienen Jeist, soo aus eene waut? Duw. Raufkomen un sikj opp am saten. Un eene Stemm vom Himmel säd: Dit es mien leewa Sän, met dän ekj sea tofräd sie. Un nu, waut jie wellen daut hia een kjlien bät opmoaken, mie daut. Daut rät von waut eene Duw wia. Un wan ekj daut see, dan deed ekj searchen, kjikjen waut eene Duw aules haft. Een Heilja Jeist un Duw. That's crazy, waut dee toop schaufen doonen. Wan du met kjikjen deist. Un ekj well junt een bät sajen, eene Duw haft näajen Fadren en eene Sied veleicht, daut sent de main Fadren. Wan dee näajen nich haud, wudd dee kjeenmol kjennen fleejen. Eene aundre Flecht haft dee wada näajen Fadren. Daut sent de main Fadren. Wan dee nich haud, wudd dee nich fleejen kjennen. De Säajel haft fief main Fadren. Groote Fadren. Wan dee fief nich haft, kaun dee oba noch fleejen. Oba dee kaun nich bräakjen, lang nich soo hastich bräakjen, un dee kaun nich utkjleien von äare enemies, ooda dee kaun nich daut doonen, waut dee well doonen. Soo, wua well ekj met dit han? Nu well wie kjikjen, 1. Korinta 12. 1. Korinta 12. Daut wia soo crazy, wan ekj dit sach. Latst opp eemol haud ekj mie docht, daut es dit een opp, un dan docht ekj soo, wow. Daut sajcht doa soo, doa sent näajen Gowen, waut de Kjoakj haft jekjräajen, wan de Heilja Jeist rauf kjeem. Näajen Fadren un näajen Gowen. Nu horch, waut doa sajcht. Weisheit, Erkjantnis, Gloowen, Heilunk, Wunda, Profezie, Jeista unjascheeden, un veschiedne Sproaken räden un Sproaken utlajen. Näajen Stekj. Come on, hab wie jeseenen? Nu woa wie kjikjen, Galata 5. Näajen Fruchten, waut de Kjoakj saul han. De aundre Flecht, näajen Fruchten. Waut sajcht et doa soo? Dän Jeist siene Frucht es Leew, Freid, Fräd, Jeduld, Frintlichkjeit, Gootjesonnen, Gloowen, Jelintlichkjeit un Selfstbeharschunk. Dit sent de aundre näajen. Wan dee beid toop schaufen doonen, dan kaun de Kjoakj fleejen. Dan kjricht daut, wan dee kjeemen, soo aus de Duw kjeem opp Jesus no, weetst du? Wan Jesus doa es, ekj jleew, Jesus wia sea feina, sea schmocka kjliena Jung, wan hee oppwaussen deed, dee deed aules rajcht. Oba dee deed nich shifting en de Welt, daut aundre Menschen kunnen jesäajent woaren, soo, aus wan de Heilja Jeist hia opp dän possessed deed, dän gaunz äwanämen deed. Wan de Heilje Jeist dee nich gaunz äwanämen deed, dan jinkj Jesus rut un dan ve'endad hee aundre Menschen. Un krakjt dit jleew ekj, waut passieet vondoag enne Kjoakj. Wan dise näajen Gowen, mott sajen, hia sent näajen Gowen un hia sent näajen Fruchten. Un dee beid toopjebrocht woaren, dan woat jiede Gow, woat met Leew jehaundelt woaren. Wan ekj dee beid mol toop saten, daut es mie sea interessaunt, ekj haud hia nich jedocht aun daut to doonen. Oba bloos mol sajen, Weisheit un Leew toop saten, daut es. Mensch väl Weisheit haft, oba haft nich Leew, daut es een Äakjeljet. Een Mensch väl Weisheit haft, oba väl Leew haft, met dän jeit scheen toop to sennen. Amen? Ekj jleew, jie weeten rein aula. Daut sent Menschen, dee weeten rein aules, un doa wudd ekj soo wiet von wajch bliewen aus ekj kunn. Un dan wia een Mensch, dee weet rein aules, un doa wudd ekj mie wellen soo dicht bie nomen aus ekj kunn. Ekj well von daut lieren. Because eena haft Leew un eena haft nich Leew. Daut es interessaunt. Daut tweede es Erkjantnis un Freid. Wan een Mensch Erkjantnis haft un kjikjt soo jrimsich, daut enne Krupp Malkj, wua nenn kjikjt, dee woat fuaz sua woaren, weetst du waut, dan halpt daut noch nich, wan een Deel Erkjantnis haft. Erkjantnis haben un Freid haben, daut moakt de Welt bäta sennen. Wan wie een Deel Erkjantnis haben un Freid haben, daut moakt daut bäta. Amen? Wan een Foarma, wan dee Deel Erkjantnis haft, na, stuurt soo, wan dee kjeene Freid haft, dan wudd ekj sajen, na, waut haft dee von Foarma, waut deit dee? Oba wan dee daut beides haft, dan woa ekj met dän toop rom kjikjen, waut fa Arnt dee haft. Dee bejrast sikj scheen. Ekj saj bloos een poa Dinja hia. En Gloowen un Freid. Gloowen un Freid. Daut beides, eent de Gow un de aundre es de Frucht. Un daut beides toop scheen, weetst du waut? It's powerful. Un soo kjenn jie aula derchgonen. Ekj well hia nich derchgonen. Oba ekj saj junt, wan dee beid toop schaufen, du hast eent, dee hast, oba nich daut aundre. Ekj well waut sajen, dan woascht du damagen, un daut steit toop brinjen. Lot daut toop brinjen, daut du daut beides hast. Okay, nu woa wie noch sajen, ne Duw, dee kaun met aun de fief Flächen, fief Fadren henjen fleejen. Oba dee kaun een Deel Dinja nich doonen, aus wan hee de fief Fadren haft. Un nu kjikj wie no Efeesa. No Efeesa, doa sajcht et, doa sent fief Gowen jejäft fa de Kjoakj. Daut dee saul operaten, daut de Kjoakj woat stoakj sennen un daut dee daut woat haben. Un nu kjikj ekj no de hinjaschte Flicht doa, un dee, weetst du waut, un dee deit de Wenj, de Kjoakj. Kjenn jie daut seenen? Dee deit de Wenj. Nu denkj mol aun dise fief Fadren doa hinjen. Dee fief Fadren, dee deit de Kjoakj wenjen. Waut sent dee fief Fadren? Well, daut sent Aposteln, Profeeten, Evangelisten, Hoads un Lierasch. Soo, wan dee fief Stekj doa hinjen nich sent, de Mensch kaun doawäajen läwen. Oba dee woat nich unja dän Säajen sennen. Oba dee haft bloos dree Flächen. Ekj meen, dree Fadren hinjen. Dan woat dee nich daut doonen, waut dee actually fa beroopen es to doonen. Doawäajen well ekj die bloos sajen, wie aus Kjoakj, wie woaren daut aunnämen, waut Gott fa ons haft. Aules. Wan de Apostel sent, dan sent de Apostel. Wan de Profeeten sent, dan sent de Profeeten. Wan de Hoads sent, dan sent de Hoads. Wan de Lierasch sent, Evangelisten sent, dee sent doa rein aula. To waut? Om de Kjoakj stoakj haben un daut de Kjoakj doa woat sennen, wan ieescht jefäaliche Dinja komen dan. Wie haben emma wada seenen daut. Wan wie nich Profeeten hia bennen hauden, dan haud wie aul soo foaken stupid Dinja jedonen, because dee haben ons, dee kjennen seenen, krakjt soo aus een Odla. Een Profeet un Odla, daut saj ekj emma, daut es eent. Een Odla kaun nich daut, ekj meen, mott sajen, een Ree. Een Ree kaun nich daut seenen, waut een Odla seenen kaun. Een Ree kaun opp Ieed rannen, oba een Odla kaun von opp huach seenen, waut opp Ieed es. Een Odla flicht sikj bowen rom, dee sent soo huach aus dee es, dee haft soone schnelle Uagen, dee kaun seenen, wan een Hos es, ooda wan eene Schlang es. Dee darf doa enn krupen, soo groot, soo huach aus de Odla es, dan flicht hee doa bowen run, dan flicht hee doa run, dee haft doa somewhat to seenen, waut doa moven deit unjen. Un hee sajcht, daut woa ekj nämen un daut woa ekj unjen wajchnämen von de Ieed. Daut es waut een Profeet deit. Profeet kjikjt sikj rom, kjikjt sikj rom, sajcht, du, well somewhat, well hia ons Trubbel jäwen. Un ekj woa daut von de Ieed wajchnämen. Un weetst du waut, opp eemol haustich kjemt de Odla rauf. Un hee scheen es, dan nemt hee de Schlang, dan nemt hee dee von de Ieed wajch, wua dee nich mea Power haft. Weetst du, daut eene Schlang kjeene Krauft haft enne Loft? Dan nemt hee dee enne Loft nenn. Wan ekj eemol enne Loft es, daut es de goode Flau von Mexiko. That's so prophetic. Een Odla met eene Schlang. Waut meent daut? Dee doa doot moaken. Dee doa oppbrinjen. Ekj jleew Mexiko es prophetic. Come on. Ekj jleew Mexiko es prophetic jebuaren. Un dee woat prophetic daut utläwen. In Jesus' name. Dee Schlangen, waut doa sent, waut de Trubbel wellen brinjen, dee doo wie opphäwen un dee doo wie aufhacken. Dee doo wie toom Enj moaken. Oba ekj well junt bloos sajen, wan dit toop schaufen deit, waut de Heilje Jeist utjeeten deed äwa de ieeschte Kjoakj, dan opp eemol haustich schauft de Kjoakj toop, met Leew, un dan opp eemol haustich, dan kjenn wie ons Dinja doonen, waut wie ea nich kunnen doonen. Kjenn jie daut seenen? Näajen Gowen, näajen Fruchten, fief, waut doa ons leiden doonen. Wan dit enne Kjoakj woat toop schaufen, dan woat et schaufen. Dan es kjeen Twiewel. Oba ekj well junt sajen, wie wellen emma Flichten nich haben, wan wie jleewen, wie vestonen bäta. Some Gowen, no, dee jlikj wie nich. Ne Gow von Heelen enne Kjoakj, let's take that out. Tst. Ne Gow von Wunda doonen, oh no, dee woa wie uk schwind utrieten. Pass. Ne Gow von Sproaken utleiden, oh no, no, no. Pia. Ne Gow von Tungen utleiden, oh no, no, no. Tschk. Weetst du waut, opp eemol hast du dan veleicht de Duw, eene Wajch, hä? Un dan kaun de enemy de Duw attacken. Un wan de Duw aule Flichten haft un dän Sojel haft, wan daut noch mol väl to bräakjen, dan deit hee dän Sojel opphäwen. Hab jie ieescht mol soone steile Duwen jeseenen, waut soone witte? Ieescht mol, ekj, dit Joa von dee uk soo. But I love, bloos kjikjen no de Duwen. Un dee Sojel opp, ekj jleew, daut es waut sikj opp Jesus, soone Duw, soo sajcht daut, waut opp Jesus kjeem. Weetst du, soone schmocke witte? Un wäa haft jedocht, daut wia eene schwoate Duw, waut opp Jesus sikj saten deed? Ooda de Gräwa. Haft wäa soon hia Bilt jehaut? Waut fa een Bilt haud jie aula? Rein aula eene witte Duw, jleew jie nich? Eene witte, schmocke, bleiwuaje Duw. Bleiwuaje, I don't know. Jo, daut weet ekj nich, okay? Oba daut es waut sikj opp Jesus saten deed. Un dan deed Jesus operaten. En dise fief Gowen, weet jie daut, daut Jesus Apostel, Profeet, Evangelist un Liera un Prädja aules toop wia? Jesus bekjeem daut aula. Jesus haud dise aule näajen Gowen. Jesus haud dise aule näajen Fruchten. Jesus haud aules waut hee haud. Doawäajen kunn hee daut operaten, soo daut de Kjoakj kunn jebuaren woaren. Doawäajen kunn hee sikj nenjäwen enne Ieed aus een Sotich, soo daut du un ekj kjennen de Frucht brinjen. Weetst du waut, un ekj säd daut hia Friedach aul, oba denkj mol aun, Jesus jinkj enne Ieed nenn, aus een Kornkuarn, mott sajen, een Kornkuarn. Dee jinkj enne Ieed nenn. Un daut jeef 300-feltich waut doa rut kjeem. Mott sajen, bloos mott sajen, because een Kornkuarn kaun 300 Kjinja jäwen von een. Es daut nich soo? Woo väl? Woo väl? 600? Come on, check. Weetst du, daut es een Farma, ekj sie nich een Farma. 600 kaun hee jäwen? Daut denkj jie nich? Like 600, check hia. Jesus jeef sikj nenn enne Ieed. Un nu sajcht hee, nu woat de Kjoakj daut groot doonen, waut ekj hab foadich jemoakt opp de Ieed. Nu kjeem de Frucht rut un daut passieed en een Dach, 3000 Stekj sikj deepen leeten. Un du läst nirjens von, daut Jesus haft 3000 Stekj met siene Jinja toop jedeept, waut Jesus nich deepen deed, siene Jinja deeden. Oba dan passieed daut rein fuaz, daut de Frucht rut kjeem un de Frucht wia jrata. Un dan doo wie opp eemol Johanes 14:12 läsen, 12:14, sorry. Johanes 12:14. Doa sajcht daut, dee Dinja waut ekj opp de Ieed deed, dee woa jie uk doonen, un noch jrata aus daut. Wohäa? Because ekj jeef mie han aus een Sotich, un jie woaren de Arnt läwen, waut ekj mie hab hanjejäft fa. Daut es wan de Heilje Jeist opp ons kjemt. Oba weetst du, dit es soo sea scheen to seenen, daut de Heilje Jeist daut von die aun deit. Nu opp eemol hast du, jo, wie gaunz auleen sent, un kjennen met Heiljen Jeist vetalen. Kjennen sajen, waut es Papa sien Hoat von die aun fa mie? Waut es Jesus sien Plon von die aun fa mie? Weetst du, emma wada, wan ekj auleen sie, sent wie gaunz auleen irjentwua sie, dan froag ekj Heiljen Jeist, waut es Jesus sien Hoat von die aun fa mie? Von die aun zemorjes wada, wan ekj bäden deed, ekj säd, waut es Jesus sien Hoat fa de Kjoakj von die aun? Jesus, jeff mie Leppen, daut de Kjoakj woat daut von die aun kjrieen, waut dee saul han. Heilja Jeist, jeff mie, schäl et äwa mie, daut waut ekj doa woa räden. Weetst du waut, wan du daut deist, dan woat sikj daut opp eemol aula endren. Oba nu noch daut latste hia, un soo, ekj woa bosich gonen, okay? Daut sajcht, de Heilje Jeist es nich jekomen to vedaumen, oba hee es jekomen to convicting. Sea väl Menschen, dee doonen met dise beid Dinja sikj oppmesten. Wan dee jleewen, dee horchen dän Heiljen Jeist, dan fangen dee sikj aun vedaumt to feelen. Dan feelen dee sikj, see sent to wiet jegonen. Dan feelen dee sikj, see sent de worst parent, de worst Kjinja. Dee sent daut schlajchtste Lierasch, hia sent een poa Lierasch doa, dee sent daut schlajchtste Student, waut emma daut sent. Dan woascht du die daut feelen. Oba ekj well die sajen, daut es kjeenmol waut de Heilje Jeist es jekomen fa. De Heilje Jeist es die jekomen fa to seenen to kjrieen, waut du kaust vebätren. Un I don't know, wäa jleeft daut noch hia bennen, daut de Heilje Jeist de Fru es? Ekj haud äwa Spos jemoakt un ekj haud äwa jelacht. Oba ekj sach daut soo väl kloara. Ne Fru un Heilje Jeist, dee paussen soo krakjt toop. Un nu Oole Testament, wan du Spricha läsen deist, daut sajcht emma wada, woo nant dee Weisheit? Woo? See. Dee nant Weisheit see. Woo es Weisheit? Holy Spirit. Wan du wada, wada kjikjen deist, ne Fru Mensch un Heilje Jeist, ekj saj nich daut nu, oh, Fru es een Heilje Jeist. No, no, nich mol veleicht. Oba ekj saj, dee likjen sikj met Dinja waut dee doonen, aus waut de Heilje Jeist deit. De Heilje Jeist es jejäft to waut? Toom ons halpen. Waut wort Adam jejäft? Siene Fru? Halpa, come on. Nu deit et sikj oppläajen. Kjenn jie daut seenen? De Heilje Jeist, dee es to komen ons denkjen halpen. Oh. Denkjen halpen. Daut de Fru dee mott denkjen halpen. No, kjeen Mol nich. Hey, daut wudd de Fru kjennen doonen, hey? Ah, come on, jie weeten sea goot. Woo vesteit de Fru bäta aus denkjen halpen, dee eemol? Waut dee saj, eent von de daut, nich? Oh, yeah, yeah, that's right. Dee vesteit ons denkjen to halpen, waut ons fälen deit. Oba weet jie waut, wan wie dan nich rajcht horchen, un dit es mien gaunz schwoasta Kaumf jewast aus marriage. Ekj well junt hia waut sajen, dit es mien schwoasta Kaumf jewast. Ekj weet nich, woo jie daut doonen, tus aus marriage. Oba opp eemol haustich, ekj jleew, wie haben a great marriage. Ekj jleew, et es aula fein, et es aula perfect. Opp eemol haustich, ekj hab aun to mie. I feel something is wrong. Something is off. Ekj weet, jie weeten, Mana, ekj jleew, jie weeten krakjt, waut et es. Dan froag ekj, waut es? Dan sajcht see, ekj well mie uk nich räden. Wan ekj well räden, dan woat see sajen, ekj well die Unwuts vedaumen. No, no, saj, saj, waut es? Saj ekj, oh jo, saj, saj. Ekj sie op, ekj woa nervous, mie beleidijen loten. Waut es, waut hast to sajen? Dan funk see aun to sajen, ekj feel mie auleen. Wie noch een poa Wäakj trigj, woo Anna to mie säd. Sajcht see, ekj feel mie auleen. Dan funk see aun to roaren, un soo un säd, ekj feel mie soo, du hast fa rein aules Tiet. Wan aundre die aunroopen doonen, dan hast Tiet, dee beauntwuaden. Wan du Oabeit west, du hast Tiet fa daut. Du hast Tiet fa rein aules, oba nich fa mie. Wan ekj jeschromt kom, dan west du aunawäajen hangonen. Wan ekj jeschromt sie, dan west du waut aundret doonen. Sajcht see, ekj feel mie auleen. Weet jie, waut ekj fuaz to mie bennen kjeem? Waut feel jie, Mana, wan jie dit doonen? Oh, ekj sie nich de rajchta Maun. Oh, ekj kaun nich rajcht doonen. Ekj doo aules orrajcht. Daut es waut rein fuaz to mie emma nenkjemt. Ekj weet nich wohäa, oba daut es waut en mie nenkjemt. Dan mott ekj rein fuaz sajen. Dan saj ekj soo, Steph, dan sajcht hee, un ekj wull soo jieren han, daut du saust de Maun sennen tus en Heim. Du saust de Leida sennen von onse Kjinja. Un ekj wull hia met secrets vetalen. Un dan saj ekj, well, ekj doo aules, weet jie? Ekj doo onse Kjinja tus emma to schlopen brinjen, zemorjes Äten jäwen, un ekj proow best to doonen, ba, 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 ba. Dan hab ekj doa eene Schnäd fa eenen Moonat, doa soo to sajen. Dan sajcht see, daut weet ekj soo goot, waut du daut deist. Un doa sie ekj soo dankboa fa, waut du deist. Oba du hieescht mie nich, ekj well die bloos halpen, daut du kaust bäta woaren. Ekj hia rein aules, waut dee nich sajen deit. Un rein aules, jleew ekj, daut es, dee well mie vedaumen. Enne Städ dee well han, wie wellen ons toop brinjen. Un daut es wuarom ekj jleew, daut väle Menschen nich mea aun dän Heiljen Jeist horchen doonen. Heilja Jeist well die han, daut du saust toop brinjen met Jesus. Dan hieescht du, waut du hast jedonen, daut du saust veendat woaren. Enne Städ du endren deist, jeist du dienen eejnen Wajch. Enne Städ du endren deist, jeist du dienen eejnen Wajch. Wan du nich jleewen deist, daut et soo es, ekj woa hia twee Varschen sajen. Efeesa 4:30. Un ekj haud et nich jewist, fa lang, waut et soo sitt un beschräwen doa. Oba nu kaun ekj daut noch dolla seenen, daut et woa es. Daut sajcht et dit: Beleidicht Gott sienen Heiljen Jeist nich. Wiels de Jeist es Gott sien Tieekjen, daut hee ons ieejent, de Garantie, daut de Dach kjemt, daut wie hia rutjerat woaren. Wan du emma jleefst, du weetst aules, du doafst nich no Heiljen Jeist horchen, wan du veendat saust woaren, wan du aules saust doonen, weetst du waut, daut passieet krakjt soo aus wan diene Fru opphieet met räden. Un jie weeten hia bennen krakjt, woo sikj daut feelen deit. Dee sajen emma, Frues kjennen sea räden. Un dee kjennen uk. Wan ekj opphier met räden, dan weet wie ons waut oajch. Un soo väl, dee sent uk doa. Dee feelen sikj veloten. Dee feelen sikj äare Wieed sent nuscht nich wieet. Un ekj saj vondoag, de Heilje Jeist, dee pausst soo krakjt met dit met. Un ekj saj, jie Frues, krakjt soo to june Mana. Ekj saj nich nu dit bloos, oba ekj well june Mana bloos vondoag sajen, dit es waut ekj jleew, daut woat sea väl passieren. Hia waut et hia sajcht, en 1. Tessalonicha 5, 19 un 20 sajcht: Unjadrekjt dän Jeist nich, vejat nich, waut jeprofezeit äwa junt es. Or the prophecy es daut Wuat, waut et to sajen. Dan saj ekj daut wada. Un waut ekj bloos well vondoag aun junt aus Kjoakj denkjen halpen, daut wie nich woaren soo stolt sennen, un daut wie woaren Heiljen Jeist jleewen, daut es nich mea, daut wie doa no dän horchen. Menschen vondoag dän Dach, väle, väle, väle Menschen, dee sajen, wie haben daut Wuat. Un wan du irjentwaut aundret hieescht aus dit Wuat, ooda du deist läsen un du hast ne Vision ooda irjentwaut, daut es nich von Gott, wudden see sajen. Ieescht säd ekj, wan daut hia nich bennen es, wan daut nich met daut oppleien deit, dan es daut nich von Gott. Ekj stemm doamet aun. Oba wan du sest nuscht hieescht, aus bloos du läsen deist, dan well ekj die sajen, dan hast du nich jelieet, daut de Heilje Jeist vondoag es, om die halpen. Un mie deit daut dan bloos soo wee, wan ekj daut seenen doo, wan de Kjoakj soo daut läwen deit, daut dee nich mea jeprofezeit woat, un nich mea jehieet, wan de Heilje Jeist deit de Kjoakj convicting, daut dee saul Buße doonen. Wua sent wie dan? Dan woat de Heilje Jeist sikj de Sied trakjen un dee woat nich mea to ons räden. Ekj saj nich, daut dee woat von ons veloten. Wan du no dise Varsch nu jeist, Heilje Jeist trakjt sikj de Sied un dee sajcht, wan jie reed sent toom wada gonen, dan well ekj gonen. Un jie weeten krakjt waut et deit. Ekj well dit bloos sajen. Ekj doo dit von unja ieescht, es dit daut, ekj eenjemol, mie jeit et schlajcht, ekj weet nich waut ekj doa saul met doonen. Ieescht deed ekj mie lang, ekj mott defending un sajen woo goot ekj sie. Weetst du, I don't know, jie doonen veleicht nich soo, oba daut es waut ekj doo. Ekj vetal eenen Moonat ieescht mol aules väa, woo goot ekj sie. Dan weetst du, daut es nich de Leesunk. Dan weetst du, okay, waut west du haben, waut ekj saul doonen? Dan sajcht see, bloos mol horchen no mie. Ooda daut näakjste es, sie bloos mol bie mie, wan ekj wua sie. Hab nich emma waut aundret to doonen. Ekj well haben, wie wellen aus eene Famielje toop sennen. Un ekj kaun bloos soo kloa seenen, daut es waut Heilje Jeist well haben. Heilje Jeist well haben, horch bloos mol no mie. Ekj well die nich vedaumen. Ekj well die halpen, daut du kaust een bätra Voda sennen. Ekj well die halpen, daut du kaust eene bätre Mutta sennen. Ekj well die halpen, daut du kaust een bätra Sän un Dochta sennen. Ekj well die nich vedaumen. Daut sajcht en Reema 8, Varsch 1, sajcht, doa es kjeene Vedaumnis mea, dee waut en Christus Jesus sent. Ekj well die bloos lieren, daut du kaust bäta woaren, daut du kaust daut doonen, waut ekj die fa beroopen hab, dise Ieed. Hab wan Heilje Jeist die daut sajen, von diene finanziell, daut du daut saust changen. Weetst du waut, de mieeschte von ons, dee schluten een grootet Schlott hia väa, wan Heilje Jeist von dien Jelt räden deit. Un weetst du waut, ekj saj mie 100% guarantee, daut hia bennen, jieda eena, waut aul äwa 18 Joa es, haft Heilje Jeist aul to die jerät, veleicht unja uk aul, daut du saust met dien Jelt rajcht omgonen. Wie schluten too. Wuarom? Because wie weeten daut, oba wie woaren veendat woaren. Weetst du daut, wan eena to mie kjemt räden, ooda wan ekj weens mie mol soo groot Haunt stalen doo un froag mie dit, wan ekj well onse marriage bäta moaken, dan mott ekj veendat woaren. Daut jeft kjeene marriage hia, wan jie eene goode marriage haben, daut jie nich veendat sent. Daut jie nich däachlich veendat woaren. Eene goode marriage schauft nich aundasch aus veendat woaren. Un een gooda Christ woat nich aundasch bestonen bliewen aus veendat woaren. Een Christ, waut daut Läwen, waut nich aundasch bestonen blift, waut de Buße deit un waut de reed es, om sikj veendren, om soo waut de Heilje Jeist fa am haft. Jleew jie daut, Kjoakj? Daut, ekj saj daut bloos, daut paust krakjt toop. Un ekj well junt sajen, vondoag de Heilje Jeist, dee well äwa die komen, dee well die goode Dinja sajen. Woo jeit daut, wan du ieescht connected best met diene Fru? Ooda met dien Maun? Dan kaust du opp eemol Dinja toop lachen, ekj säd daut hia latst. Du kaust opp eemol toop Fun haben. Jie kjennen opp eemol links een Korridor gonen un lachen un kjennen Fun moaken äwa Dinja, wua jie äwa jeroat hauden. Jie kjennen opp eemol hastich Dinja doonen, wua dien Hamma, dien Hoat een Desire fa haft jehaut. Wan du weetst, daut daut es waut du best fa beroopen. Oba wie sent too stolt om sajen, ekj well mie veendren loten. Ekj weet waut daut es. Weetst du waut sea väl, de gaunz mieeschte, daut rein emma. Äwa Marriage es daut, die fält nich een aundren Partner. Die fält, waut du woascht veendat woaren. Sea väl fält die nich een aundren Wieet. Daut fält, waut du veendat woascht. Sea väl fält die nich een aundren Oabeida. Daut fält, daut du veendat woascht. Sea väl fält die nich aundre Kjinja. Daut fält, waut du veendat woascht. Sea väl fält die nich aundre Elren. Daut fält, waut du veendat woascht. Un daut es, waut de Heilje Jeist es jekomen fa. Toom ons wiesen, woo wie kjennen veendat woaren. Nich toom ons condemning, toom ons wiesen, daut wie kjennen bäta woaren, daut wie kjennen mea soo woaren aus Jesus Christus es. Dee kjemt ons nich vedaumen. Wan ekj junt daut mau kunn soo, ekj weet nich, wan ekj daut kunn soo bie sajen. Daut Heilje Jeist woat kjeenmol met Vedaumnis aunkomen. Wan du een Heiljen Jeist, dit waut ekj hia jerät hab, weet some von daut. Wan wie ons nich woaren opp iernst hia bie kloa sennen, dan foa wie no Hus un vedaumen ons. Oh, ekj sie uk de schlajchtste Mam. Oh, ekj sie de schlajchtste Voda. Oh, ekj sie de schlajchtste Businessman. Weetst du waut, wan du soo deist, dan weetst du gaunz jeneiw, daut kjemt nich von am. Ooda von äa. Von Weisheit. Daut kjemt von dän Diewel. Oba wan Heilja Jeist die convicting deit, dan kaust du opp eemol veendat woaren. Amen. Halleluja, halleluja. Oba de Heilja Jeist deit die convicting. Daut du saust dien Phone hanlajen. Ekj jleew, daut es nuscht nich mank Marriage von dee ons een groota Trubbel. Aus een Phone. Ekj jleew, du un ekj sellen ons Dinja, waut wie nich weeten, waut wie sellen, daut to Sied lajen, daut wie kjennen bäta woaren. Un Heilja Jeist well daut enne Kjoakj uk doonen. Un ekj hop, some wäa hia bie, wan wie hia Bootschoft brinjen doonen, daut jie nich no een Phone kjikjen doonen un doa scrolling doonen Dinja. Wan jie daut doonen, dan weet jie gaunz jeneiw, du best nich reed om die loten veendren. Wellen du un ekj reed sennen, om ons loten veendren, oba nich bloos hia. Tus en onse Marriage, en onse Kjoakj, dee woat soo stoakj woaren. Soo saj ekj mol. Wie sent meist aule Kjoakj, besonda Pastor Kantels, ooda waut nanen see daut? Sonda wie Christen, waut doa to sajen, wie jleewen aun Heiljen Jeist. Wie wellen aules. Wie sent Aposteljeschicht 2. Komm rauf, komm met mie em Fia, soo waut ekj well daut doonen, waut de Herr fa mie haft. Un weetst du waut? Un wie sent nich reed, morjes, morjes dän to horchen, wan dee to ons räden deit. Wie wellen oba haben soon grooten Revival sennen un wie wellen nich eena veendren. Come on, woa wie daut doonen? Yes, wie wellen. Ekj weet daut daut es waut hia sent aunjekomen. Wie woaren horchen dän Heiljen Jeist, wie woaren nich dän loten beleidjen, sonda wie woaren horchen. Un wan dee sajcht, ekj saul een Dinkj opp eemol veendren, dan woa ekj veendat woaren. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. Kjenn wie oppstonen? Ekj dank die, Jesus, daut du Heilja Jeist jeschekjt hast. Ekj dank die besonda, Jesus, daut Heilja Jeist näajen Fruchten un näajen Gowen haft de Kjoakj jejäft. Un daut hee haft de fief Gowen jejäft, waut dee leiden doonen. Daut dee woaren von die aun soo oppjehowen woaren, daut dien Nomen woat rutdachen ut jieda Gow un jieda Frucht. Daut doa nuscht mea woaren doa opp trigjbakjen un sajen, waut wie aules haben oajch jedonen, sonda wie woaren kjikjen, wan wie veendat sent, dan woa wie veendat woaren, oba wie woaren verwoats gonen daut utläwen, waut Gott fa ons haft. Ekj dank die, Jesus, daut du fa daut best jekomen. Un ekj dank die, daut du best jekomen fa de baste Eheläwes hia opp Ieed sellen sennen. Ekj dank die, daut du best jekomen, daut wie sellen de baste Jemeenschoft haben met de Kjinja un met de Elren un met de Nobasch un met de Frind un de Kjoakj, waut wie sellen daut doonen un daut es waut wie woaren von die aun doonen. Heilja Jeist, hab dien Wajch hia bennen. Un ekj bäd, daut de Menschen woaren transformieet woaren. Ekj sach jrod soon Schilt, waut dee brucken fa Internet. Un daut Internet, daut deit sikj connecten met de Satellite. Daut dee kaun hieren, waut jesajcht worden es. Un de Heilja Jeist sajcht, ekj well junt von die aun wada trigjdreien, daut jie woaren wada connecten met mie, daut ekj woa daut sajen, waut Jesus säd, waut jie sellen doonen. Woo, ekj saj daut. Kjikj nich groot. Kjenn jie seenen? Kjikj, de Heilja Jeist wees daut. Du daut, daut wada daut Dach wada trigj doa han. Ooda daut es, ekj hab sikj wada oppjemoakt. Soo, wie woaren hieren, waut Jesus to sajen haft. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Heilja Jeist, just come and pour out your spirit. Come and just jeet dien Jeist äwa dise Kjoakj hia un soo. Jieda eena, wäa hia bennen es, ekj bäd bloos, Heilja Jeist, jeet äwa. Jeet äwa. Come on, in Jesus' name. Ekj bäd jieda Rä, waut hia es, ekj bäd fire, fire in Jesus' name. Ekj bäd, jeet äwa, jeet äwa, em Nomen von Jesus. Von bowen bat unjen, von bowen bat unjen. Fire all over this body in Jesus' name. Jieda eena woat daut kjrieen, wua dee fa een Hunga un Darscht haft, em Nomen von Jesus. Ekj bäd, daut the power of God woat nirjentwua mea the same sennen, because wie woaren ons oppmoaken un wie woaren reed sennen toom horchen, in Jesus' name. Wan du hia bennen best un du sajchst, Heilja Jeist deit nich to mie räden. Daut ieeschte, waut ekj die well sajen, hast mol jefroacht, wuarom nich? Hast aul to daut waut jedonen, waut hee die lat seenen? Wan du nich hast, dan fang aun. Ekj well die bloos eent sajen, daut jeft nich soont, dee dän Heiljen Jeist jehuarsom es, daut de Heilje Jeist nich woat to dän räden. Soont jeft et nich. Soo ekj bäd, daut jieda eena daut woat kjrieen, waut hee wieda saul gonen doonen en sien Läwen, em Nomen von Jesus. So be it. Jieda eena, waut hia bennen es, wan du west vondoag een Touch han, soo aus en Aposteljeschicht 2. Ekj bäd bloos, daut du diene Henj woascht oppmoaken, soo aus wan du een Jeschenkj aunnämen deist. Wan du opp hast, dan saj ekj, Holy Spirit, saj du bloos, Heilja Jeist, ekj moak mie opp fa Jesus. Daut hee kaun daut doonen, waut ekj opp dise Ieed sie fa beroopen. In Jesus' name, ekj bäd, daut du daut nu jrods woascht kjrieen. Fire, du woascht kjeenmol mea the same sennen. Du woascht daut kjennen utläwen, waut de Herr fa die haft. Em Nomen von Jesus. So be it. Halleluja. Thank you, Jesus. Amen. God is good. Soo, wan du nu hast de Gow von heelen, un du hieescht, de Heilje Jeist sajcht, du saust bäden, ekj wudd passen, die toodoon, daut daut dan best. Un wan du de Gow hast jekjräajen to prophesying, un dee sajcht, du saust daut doonen, du kaust passen, hast daut dan best. Jie haben veleicht miene Numma, oba daut halpt nich mie fa, daut best. Ekj sie nich Holy Spirit, dee wont en die bennen. Simple. Go läft daut ut. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Hat eenen jesäajenden Dach. Go hab wieda Jemeenschoft met Jesus. Un goot wieda daut utläwen, waut en junt bennen passieet es. Em Nomen von Jesus. Halleluja. God is good. Gaunze Kjoakj sajcht Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Come on. Hallelujah. Thank you, Jesus.